Mayap ayabak po kay kongan ama kiramdam karing radyo at manalbeking kay katamong Facebook live streaming. Pagmasusyan tayang eni ing banalamisa para king Webes ning kadwang pulot pitong Domingo ning karaniwan a panahon. Ingke katamong kapag masusyan ning banal a Eucharistia, panimunaneng Reverend Father Conrad S. Flores, Director ning Junior High School Department ning Mother of Good Counsel Seminary at Chairman ning Social Media Apostolate ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga. Abe-abe tayang ikantangeni ing dalit a pamuklat. Kilagiligig pa ang paning anak, ang paning banal na Espiritu. Amen. Labis-labis sa grasya, ang pon kapayapan. Iba't king malugod a Diyos tamo. Mantabe sana kay kayungan. At keka antimurin. Kapatad, si Siyantala ring kasalanan tamo, bata mong karapat dapat magmasusi, kareting banal a misteryo. Ginoong Yesus, ika ing mayupayang Diyos at prinsipi ning kapayapan, Gino pakalulo. Gino pakalulo. Ginoong Yesus, ika ing anak ning Diyos at anak ng Maria, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoong Yesus, ika ing amanong mikatawan tao at ningning ningig pa, Gino pakalulo. Gino pakalulo. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katamo sa naking biye, alanangga. Amen. Manalangin tamo. King kasalpantayan at lugod, aduan mi keka oikpa, ingatan me saneng kekang pamilya, ang makatipon ngeni keti, king kekang pakalulo at malugod na ganaka, alaking pamisip ay mo belikdan, alang luwang ay mo pilisan, alang tulang ay mo pinsinan, kapamila taning panalangin ng Yesus, ingkanwana nami pangako, karing maluka, king Espiritu, tayrana kaya sana, karing kalam ning kekang kayarian banwa, iti aduan mi, king kabalatan ng ginaming Jesucristo ng anak mo. Amabiyat magari kambe mo, king kameto nga ni Banal na Espiritu. Diyos manggaman, king alanangga. Amen. Makiramdam tapo king amano ning Gino. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Galacia. May nga sira na kayo wari buntuk, ikayong tao Galacia. Nino ing meka gayuma ke kayo. Mi pamalino ng masala king daramdaman yu, ing pangamate ng Hesukristo king krus. Metong mong bage, ing ikutangku ke kayo ngeni. Tinggapye ing espiritu ning Dios, uli na ning pamanupadyo king batas, o uli na ning pamaniwalayo king mi panaral ke kayo. Tutu kayo waring menga sira buntok, migmula kayo king kapamilatana ning banala espiritu. Ngeni buriyong pupusan, king kapamilatana ning sarili yung kayupayan. Tutu na lawaring alang ulaga ke kayo, ring sibu kanyo. Ali naman siguro,
Bakit ba biene ke kayuning Diyos ing Espiritu? Bakit darapat yang makapagmulalang bage, libutad yu? Uliwaring daraptan yu ing adwana ning batas, o uling maniwala kayo, king ebanghelyo, ami panaral ke kayo. Ing amano ning Ginu, Salamat king Diyos. puryantaya ing Ginu, ing Diyos ning Israel, inatdananeng kasaupan, ing keyang balayan. Puryantaya ing Ginu ing Diyos ning Israel, inatdananeng kasaupan ing keyang balayan. Dinina nakatamong metong amayupayang talapagligtas, iba't king lahi ng aring David, akeyang talasuyo. Itiya ing malambat na ng pengako, king kapamilatan, ding banal ng propeta. Puryantaya ing Ginu ing Diyos ning Israel, inatdananeng kasaupan ing keyang balayan. King iligtas na katamu karing ke katang kasalang, at karing gamat ding sablang masama ke katamu. Pengako na naman ing pakit yang lunus, karing pipumpunan tamu, at ganakane, ing banal ng kasunduan. Puryantaya ing Ginu ing Diyos ning Israel, inatdananeng kasaupan ing keyang balayan. Yan ing pangako asimpana kang Abraham, apipumpunan tamu, king iligtas na katamu, karing ke katang kasalang, banti mawatang makasamba keya, matulid, king panimanmana, king kekaban ning bietamu. Puryantaya ing Ginu ing Diyos ning Israel, inatdananeng kasaupan ing keyang balayan. Parangalantaya ing mayap a balita. Hallelujah, Hallelujah, Ingiluman tabeya ke kayo. At keka antimurin. Pamamasa iba't king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginu. Jesus nga na karing kayang alagad. Ipalageta mong ing metong ke kayo, mintaya king metong akakaluguran, king kapitangan bengi at sinabi na, Abe, para man mo kong atlong kapirasong tinape, uling mi paindalan niya, ing metong kong kakaluguran na maglakbe, at ala kong ayang pangkeya. At palageta mong ipakibat na nitang kekang kakaluguran at tsukilob ning bale antikaniti. Emo ko istorbuan, makakandado ning pasbol, at matutod na kami ring anak ko. E na kumalyaring mibangon po, banarinan da ka, king pamangailangan mo. Sasabihan ko ke kayo, ang yamang eya mibangon, uli na ning karelang pamakikaluguran, mibangon niya pamurin, banibiyeng adwan ning kayang kakaluguran, uli na ning pamamilit na niti. Inya sasabihan ko ke kayo, manyawad kayo at mirinan kayo. Maninton kayo at manakit kayo. Maus kayo at mibuklatanan kong pasbol. Uling ing balang manyawad, mirinan niya. Ing balang mamaus, mibuklatanan niya. Nino mo ke kayong tatang ing munye ubingan king anak na. Nung iti manyawad yang asan,
Ninwaring alak, dinanyewaring alakdan, nung iti manyawad yang ebon, lipat ning marawak kayo, biyasa ko pa namang magkalumangaya pabage, karing kekong anak, kasi lalo ningig payong at subanwa. Ibiene ing banalay espiritu, karing manyawad kaya. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Maya pabak kay kayungan, Maya payabak po among. kanyan mo naman karing kay katamong talapakirandam, king Bright FM 91.9 at den kay katamong Manalbe king Facebook Live. Misan po misa ko king meto nga baryo fiesta at baluta mo po king kay katamong lalawigan, king kay katang archdiocese, potang sinabi mong baryo at fiesta dakal anak. Paman po magumpiseng misa, darandaman mo no masigla ring anak. Anyang megumpiseng misa, ating meto ngayon anak, mengaga neng mengaga. Mengaga neng mengaga. Lawen dereng sisimba. Iting anak. Ini naman kayang siguro pengari na lang, alaya ng putugot makisabing mayap, natuklang ne. Pamurin tutok nang. Ngisip ko at inyang buri, ining anak. At sigurado nga ako, hanggang ede ibiye, yatok ng gagalanggang kikyak. May nahimik, tinok lang niya. Anyang linaweke, itang anak, at ineng tatan lang lobo. Ni panusigan niya, king burina. Tinoknak niya, king kiyak na. Minsan po, makanyanta mo naman kay nga pong Ginoo, buwari. Potang atintangan niya ran, potang atintang pangadi, burita mo, ora mismo, ibiye na. At potang bibiye, may ngarita mo pong anak amalati, beberat, kikyak, gagalanggang. Patugot tapa mong kikyak o toknang potang binyenen ni nga pong Ginoo. Kaya katang ebanghelyo ngeting atlong punto ing pwede tamong akit. Mumuna, God listens to our prayer. Pakatandanan mo kapatad, hinga pong Ginoo, makirandam ya kareng aklista mo. Pakirandaman nala kareng panalangin tamo. God knows us. God attends to us. Desires the best for us. Kilala na katamo ni nga pong Ginoo. Nyapin balo na katamo pangatao at balo na ing buri tamo. Balo na ing anyaran tamo. He always has time for us and wants us to open up to Him. At inyang oras para kay katamo. Ban pakirandaman na katamo. Ban sabyan ngan kaya ing eganaganang panalangin at aklis tamo. Kutang, nung Ginoo tinyang oras kay katamo, itamo. At tinta naman kayang oras para kingapong Ginoo. Ating kang panahon para king apong Ginoo. Ing kanong didinan mong oras, kilob ning kabukas, yang importante king kekang biye. Ing pamanutod, 6, 7, 8 hours. Ing kekang obra, makanyan mo naman, 6, 7, 8 hours. Ing pamamangan, 3 oras, kilob ning patingapon, pinalapang oras ding mitatagan kanita. King kekang socializations, king kekang painawa, nano pa, ing bibiyay mong oras, patingapon. O ing pangadi, ing pamikasabi mo kingapong Ginoo, no ko rin niya miraras, pila niyang oras,
pilang beses. Pilang kang oras makisabi kaya. Pilang kang beses makipagkwentuhan kingapong Ginoo. Makalungkot man sabyan, makanano yang makirandam ing Dios nung wala na kamang oras kaya. Makanano yang pagkirandaman ala ringke kang aklis nung ika mismo ala kang oras sa bibiye kaya. Naman tang kailangan o pangdamdaman din kay katamong kayadwan at panalangin, balo na nala. Nune, pota kasing sasabyan tala, kapamila taning panalangin tamo, ringke katamong kayadwanan, dingke katamong panalangin, dingke katamong aklis, para ke katamo mo naman. Paulit-ulit, o yan ming metong pagsistida na minsan ke katang Katoliko, paulit-ulit tamong mga di. Pero baloy po kapatad, king paulit-ulit tamong sasabyan ing kailangan at anyaran tamo kingapong Ginoo, mas maging masala. Nung ita talagang pangadita mo, kailangan taya, buri taya, at para kay katamo ya, wari po tang paulit-ulit meng sasabyan, na minsan kukutang mga kukutnan ming sarili mo. Gusto ko ba talaga ito? Kailangan ko ba ito? Importante ba ito sa akin? Makaniting paralan, masasalak ing kakatamong tune, pamanalangin at anyaran. Remember, brothers and sisters, when we pray, we do not give orders to God, but we receive orders from God. God listens to our prayers. Kadua, God answers our prayers. Saya kabud makirandam, tandanan mo kapatad, pakibata na laning Ginoo, reng panalangin tamo. He answers according to His plan, to what is best for us, according to His time, according to His ways. Yan minsan nating tatabog kay katamo, manyad tangin burita mo, ngeni mismo, ibiyen na. Makanyan king Ginoo. Pakibat ano rin panalangin tamo, pero ketang oras at panahon na ibiyen na iti, nabalo ng mas makakayap at makasawp kay katamo. Ingisipan ta kasi po tang etamo at tatanggap ing pangadita mo. Ay ako pakiramdaman ng Ginoo. Ay ako kaluguran ni nga pong Ginoo. Magberat ta na. Kumiyak ta na. At hanggang nakitang, na ako mangati. Na ako simba. Kapatad, tandanan mo yung nga pong Ginoo, makirandam niya. At pakibata na rin panalangin mo. Kitang oras at panahon aborina. According to His plan, according to His time. God never grants something that would harm us. Siguradong ibiyen na kay katamo, itang makakayap kay katamo. God answers our prayers. Katlo, God always gives good things and gifts. Bibiyening Ginoo, itang makakayap kay katamo. Akabud makirandam, nakabud pakibatan, nune potang ibiyena, itang makakayap kay katamo. God never stops blessing us. He is always good and generous. Ngarapin, God is good all the time. All the time, God is good. Tandanan mo kapatad, potang dininan at binyenan na itang grasya ni nga pong Ginoo keka, siguradong makakayap para keka at para ka rin makapadurot keka.
Yayining kekatamong pakatandanan. Itamong talasal pantaya. Ibiye tamo ing tiwala tamo king Dios. Potang inanyad mo ne, sabihan mo na mo at ibulong, Ginoo, ing kekang kaburian, yang marapat sa kanako. Kanino ne kasi amano ita, kingindong Birhen Maria. Kaniting bulan ning Santo Rosario, ewari uyan mo naman ing paulit-ulit ang pangadi. Uling burita mong pakyapusan, ingindong Birhen. King aklista mo, King Dios. Nano maning pangadi mo, King oras sa iti. Nano maning panalangin mo, King oras sa iti. Nung nano maning anyaran mo, King oras sa iti. Kapatad, ibiyen na kaya kaning apong Ginoo. Ipagkalob na kaya kaning apong Ginoo. Tanggapan ming grasya ning apong Ginoo. Malyari sa kaya katamo, ang tinggigas ng amano ng Diyos. Amen. Kapatad, ingigpatang at suban mo baluna yung pamangailangan tamo, ang yang bayo tapa duan kaya, ngatang manalangin, Ginoo ipagkalamos sa ingdaing mikeka. Ginoo ipagkalob mo sa ing daying mikeka, para king banal a kapulungan katolika, maging metong yasan ng kapulungang taimtim manalangin, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo ipagkalamos sa ingdaing mikeka. Para karing sablang bansa, datang yasa ing kayaryaning Diyos busaldangan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo ipagkalamos sa ingdaing mikeka. Para karing daralan kasakitan, lalo na ring miyapektuan king COVID-19. Antimurin ring kapatad tamong masakit ama nalangin kapaldanan, lalo na i Cristina R. Ojero. Akit da sana king pamanalangin ing kapasngawan ning karelang kasakitan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo ipagkalamos sa ingdaing mikeka. Para ke katangan, mabiyasa ta sana nung makananong manalangin, nung makananong parati at matampang manalangin, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo ipagkalamos sa ingdaing mikeka. Tanggapan na sana ning Diyos ring kayadwanan tamo, lalong-lalo na ring kapag nasan tamo banmiligtas kaniting COVID-19. Ring kapag nasan daring sablang makayantabe kaniting kaorasan, ring kapag nasan aparalada, ring kaya katamong talapakiramdam king radyo at talapanalbe king Facebook Live, karing miyayaliwang programa ning kaya katamong radyo, ring makapasubali ng kapagnasan ning radyo ning kaya katamong arkidiocesis, antimurin ring kapagnasanda ring kapatad tamong magmasusi, king Aldo ning karelang kebaytan, lalo na i Amiel Jerome P. Creyus. Iyulino sana, king kayaryanang maligaya, ring kapatad tamong meyango na bye, lalo na ring meyango bye pauli ning COVID-19, antimurin ring meyango bye, Camila Bangit, Gloria Barredo Bangit, at Franklin Lissing king kayang kasyam ayaldo kamatayan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo ipagkalamos sa ingdaing mikeka. O ikpaming at subanwang, kinggan na kamo, ipagkalumo sa ring kay kaming panalangin. Datang yasa ing kayarian mo, king puso, ding sablang tao. Itiaduan mi, kamawalatan ng Kristong Ginumi. Amen. Dalit tamo po para king pamagsadya karing ayin.
Manalangin kayo kapatad, baning daon tamo, matanggap yara paning Diyos, lubos mayupaya. Tanggapanes sana ning Ginu iting dawon karinggamat mo, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Oy paming miglalang, mananasanang ing tinape at alak, ay pagkalumo ban maging pamangan ning biyemi, ketiking yato, maging sakramento nening biye alanangga, itiaduan mi, king kabalatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ingino mantabeya ke kayo, At keka antimuri, itasyulareng puso yo, makatas na la king Ginu. pasalamatan tayong Gino a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, ingporyan ampon pasalamatan daka, kapilan man ampon nukarin manoy pa, Diyos amalugod ampon maganaka. Ambat no makanano meng lelangan ning meto ketawan, makanyan miya naman malugod binayo, king kapamilatan ning anak mong pakamalan. Uli ning merito ng Kristo, ding sablang lelangan sa saywanda ka, at ding sablang inatbos mo, matulid lang pupuri keka, at king metong mong puso, ring banal mo, para ngalanda ka. Ikami man, kambering sablang anghel, paligayanda kang mitmong yubo, at ngamingan pupuri. Ikapin ing banaloy pa, iging sibol ning sablang kabanalan. Uli ninitay panigapuming, itugtog meng espiritu mo, ang timong titi pangambon kareting ayin mi. Ban pabalalala, at para ke kami, gawa na lang katawan, ang pondaya, ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, at bayo na kusang loob dinawon ing biyena, king pamaylasa pon kamatayana, kinwane ing tinape, pepasalamata na ka at pinuri, piraso na ing tinape. Dinwang niti kareng disipulo na nga na, kuanan niyete, ikayungan at kananye, uling iting katawan ko, amidawan, para ke kayo. Makanyan mo naman, kay bating apunan kinwaning kalis. Pasibay papasalamata na kat pinuri, dinwang niti karing disipulo na ngana, kuanan niti ikayungan at minom kayo kaniti. Uling iting kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ang ponalangang tipan, abibu para kay kayong pampara karing sablang tao, ban kanita mi patawaran na ring kasalanan, daptan niyo iti, king pamigaga na kayo,
kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Inyang yan igaganakan mi o mabakalulungig pa, ing kamatayan ang puan pangasubli ng membie. Daraw miya keka, iting tinapi aning biye, ang puan ing kalis ing kaligtasan. Laiming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Ikaming ansalang misulusulo, king katawan, ang puandaya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banalay Espiritu. Ganakan me o pa, ing banala kapulungan mo ang makalagahanap king meto yato. Ban miganap yaking lugod. Kambena i Francisco ing Papa mi. At i Florentino ing obispo mi. I Pasiano ing obispo emerito mi. Ding sablang pari, ang pondiakono, hading sablang susuyo king kapulungan mo. Ganakan mula naman, ding kapatad mi aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan, ding pangasubling mebye. Idala mo la, ading sablang meyaw na biye, king pakalulo, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan. Gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye ananangga. Ban kambening manabirhen Maria, induning Diyos. Kambenang San Jose, ing esposo na. Kambering nuan apostol, kambenang San Bruno, San Fernando, San Gabriel Arcangel, at kambering sablang banal, ami biye kalugod-lugod keka, king keka banding panahon, apurian, ampon apaligayan da kasana, king kapamalata ng Yesu Kristo, anak mo. King kapamalata na kambena pon kaya, kagum ni Banal Espiritu, sablang parangal ng pon ligaya keka o Diyos, ing panglubos mayupaya, manggaman king ananangga. Amen. Ngeni manalangin tang mitmong kapanaligan na pon lugod king pa, karingamanong tiro na kekatamo ning Ginoo.
Ikabos mo kami, king sablang marok, oy pa, malugod mong ipagkaluming kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning pakalulo mo. Mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan at nikabyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan na puan pagsadyan ming panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Uling keka, ing kayaryan at ing kayupayan, amponing ligaya, manggaman king alananga. O Diyos, sa ikpami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan dalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nunay pansinan mo ing kasalpantayanan ing banalakapulungan mo, at pamayapan mi ang pampisan metong may agpangking kaburian mo, ika mabibiyayang pumagari manggaman, kingananangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabe sa kapilan man kay kayo, At keka antimurin. ang timong anak ng Diyos, ning kapayapan, gayan tayong metong at metong kingwaga, ning pamisan metong, ang timong mikakapatad. Kapayapan kay kayong Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niya. Pagkalooban mo kami. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niya. Pagkalooban mo kami. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niya. Ibigay kami kapayapan, ibigay kami Yoing kordero ning Dios, yoing milalako king kasalanan ning iyato, nuan laring mayayawos king apunan ning kordero. Ginu e kumatampang tanggap keka, dapat iyagkasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawa ng Kristo, Amen. Lahat ng takot sa iyong damdamin, ang pangalan niya'y lagi ang tawagin, at siya'y nakikinig sa bawat hinaing. Magmasid at mamulat sa kanyang kapangyarihan. Nabatid mo ba na siya'y naglalaan, patuloy na naghahatid ng tunay na kalayaan? Manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi siya isang pangarap, siya'y buhay. Manalig ka. Para karing makiramdam karing radyo at manalbeking Facebook Live, ae makatanggap komunyon king pisikal aparalan, abayan da kayong eni king pamangadi,
kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguranda ka may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ningening penandit, era kaatanggap king sakramento, ume kamuman espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, balamu mo wari at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka, emo sana ipaintulot kapilanman ing mikawani ko keka. Amen. Talakad tapo. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, darakayanan mo kami, king metong atinape at king metong akalis, at pakisan metong mo kami kang Kristo. Saupan mo keng matad king kekang kaligtasan at tula, king mabilog ayato. Itiaduan mi kabangalatan ng Kristong ginumi. Amen. Ingino mantabe kaya kayo. At keka antimurin. At bendisyonan na kayo ng Diyos, alubos mayupaya. Ingik pa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ume na kayo, king kapayapan, mitutuburan kayo. Salamat king Diyos. Sablang tukso at maron, ibiye